Thlacamnak caah kan kal cang lai. December a zarhkhatnak a vei in cun kan hnu zarh thla ni 30 si ko lo mu cu aw. Le December zarhkhatnak si. Nihin kan phanh bal lomi ni dam tein kan phantertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Lawmnak tampi kan ngei. Nihin ni snow tla ngai i motor mong zong har. Cun zahan kha tlaipi tiang khi ṭhumi kan tampi i boxing zohmi kha tho kholo zong kan tampi. Sihmanhsehlaw mah vialte minung Bawipa tlaihchannak le Bawipa dawtnak he cun Khrihfabu ah member hna he hawikom hna he chungkhar tling tein Pathian thangṭhatnak ruah ah nan rak phan kho hna i nan zapi cung lawmnak kan ngei. Khrihfabu mi nih kan kut kan in tlaih hna. Le tuchun hi pumpi tu hawi kan ngei i mah cucu introduce ka vun tuah ta hna lai. Zangfa tein Kentucky kan tlawngmi kan nau le kawi le vei kha Rosi ka vun kan dir piak ta law ka lei ah khin kut beng in kan vun welcome hna lai mu. Siseh, kan i lawm. Zapi nih kan theih khawh ding ahcun a biakte a far a u i a fa si kawi rual khi cun Rosi khi a nupi si an pan an nuva tein an i umnak thla hnih fai long siri thla hnih dengmang long siri i kha kha zahan kha hika hin anmah biak tete siseh Christian nu te siseh ka chungkhar cingla rualchan tlawn ding an rak ra i nihin hi kan sin an rak pum kho na kan pumpi kho na kan tlawn cak an lawm tuk hringhran. Bawipa nih hika nan cam chung siseh nan khua nan phan tiang Bawipa na lam in hruai hna seh tiah Khrihfabu nih thla kan in campiak hna. Atu chun zong hika hin lunglawm ting kan in dawn hna. Hmailei zongah Karen Rapid lei nan rak tlon nan rak phan tikah zarte zarhpi ti bantuk zong vun i ruah chiu law kan Khrihfabu ah pumnak caan hman khawh dingin vun i tim lengmang u timi zong kha sawm kan vun in duh hna. Kan i lawm tuk hringhran. Cun kan zapi thei bantukin kan pastor te chungkhar zarh hnih fai chung khualan tlawng i Australia nan theih Australia ram hla tak si vanlawng cin hmanh an cik cawk lo si khika ah chungkhar lei herbau zong tlamtling tein an tuah kho. Khrihfabu zong a cawnpiaknak le zeidang tete zong an va ngei kho i cu khika tlamtling te cun an hman dih hnu ah kan sin zong dam tein rak phan kho. Pathian sinah kan i lawm. Asia lei an va tlawt Asia lei si tikah khan chun le zan zong aa let i hika he an rak phan kha cawn ni li zan an rak phan ko na tein atu tiang hi an ce ngai rih. Lungfim pa fim lo pa an si rih sinain atu chun zong dam te le hmaipan tein kan pumpi kho. Pastor hna cu thawngṭha kan chim kho ding dirhmun phan ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Le tapai kong umnak a rami an si ca khan zei kan ti ko hnga welcome nak kan kut kan vun bengh tua lai mu lawmnak ah si. Kan pastor nu hi na ngen chia tlong bal lo America phan hnu in khi na ngen chia ka le ka tlong bal lo tu tan hi cei lak na ngen chia voi khat tlon si ma cha cun Christmas hrawng ah khin can kan pek te lai te te khan nak na ngen chia tlon nak ko kan chim ter te lai December ni 24 zan ah. Tuchun hi kan mino nih caan nan kan hman piak lai nan cungah kan i lawm. Mino hi kum khat a voi thum Khrihfabu nih caan pek si i voi khat cu CBC USA nih tuahmi San Mino Sunday si. Cun a voi hnihnak cu kum khat voi khat Khrihfabu nih mino caan kan pek tawnmi si. Atu kum a hlei in voi khat kan pek ziatiah cun mino si ah nubu si ah Khrihfabu caah cun anmah zong practice nak zong a si seh ti khan bupi nih voi thum caan kan pekmi hna si i voi khat hmanh tlolh lo tein tuchun tiang nan kan hman piak khawh caah nan cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Khrihfabu nih thla kan in campiak zungzal hna. Cun zahan zong carol singing in tampi nan kan pal. Ma tluk sanu le khuasik lakah umkal a foi hrimhrim lo. Sinain he tiah nan i khawm nan i mitku voi loin rethei ngai in innkip nan vak i Pathian in umpi hna dam tein biak nan phan ṭhan kan i lawm. Ra dingmi zarh hnih chung nan caan zongah Pathian in lam in hruai ko hna seh. Khrihfa upa le nu bu zong nan kan sawm ko na te khan ahohmanh nih kan in zul kho hna lo tin ka ruah ko zahan kha Hmaizarh zong hi kan i beisei tuk lo. Siseh sihmanhsehlaw thachiatnak ah lak loin kan in zulh khawh sual hna lo si ahcun an kum upa cang an thazaang um ti lo i sano le khuasik an ṭih cang ca si ti tu khan kan ruah piak u ti kha zangfa nawl ka vun in duh hna. Le pulpit cung zong cun chim ding zong cu si lem lo nan chim lo zong ah khan a ṭha lomi kha lo i zahan cu Joshua van cu zoh cio cu si le nizan ka hin thlacamnak kan ngei nubu nubu hruainak in ka lung chung te khan Joshua van ca thlacam ca ka timh le kan rak phan i kei kha rian herh zeimaw te ka ngei ka tlai sual i thlacam ca phan ah khan ca lo in ka philh le ka philh ko na te khan ka sia ka rem hrimhrim lo i zahan ka i lai te thla ka cam piak. Zeitin dah ka cam piak timi kan chimh hna lai. Nizan thlacam ca ka timh ning te bak khan ka cam piak mi si. Le thlacam ca ka timh mi ah khan Bawipa Joshua van rak teiter ko ti ka tim hrimhrim lo. Zeitin dah ka timh tiah Bawipa teinak cu kan duh. Sihmanhsehlaw Joshua van hi mino te si rih. I atu tan puai ah hin a kut a ke maw zeimaw a hrawh sual in khi can saupi tiang hi thil tuah kho ti lo mi dirhmun a phan nakhnga lo nangmah nih kan ven piak tiah zan ka thla ka cam ki i lai ah atu zing kha ka vun zoh tikah khan rualo piin kan hawipa pakhat kha a kut kiak kan ti lai maw a kut ah ilmi ka vun hmu tikah khan Pathian nih keimah ka ruahnak ve am aw Pathian nih ka thlacam tak ka leh ka ti ve. Ziaticun kha kha ka vun hmuh tikah khan kha bantuk thil kha kan fapa kan naupa Joshua van cung a tlung khomi si timi kha zahan ni zan hrawng ka lung ah chuakmi siseh zahan keimah pumpak i thla ka cam piakmi siseh kha thil ka vun hmuh tikah khan ka lung ah khin fim a vun ka chim bantuk khin um le cu cu i ka vun peh ton duh ṭhanmi cu zei dah si ti ahcun Pathian sin ah thla kan cam tikah hin khua maw caan ah cun minung khi kan duhmi lawng hi kan ruah i khi Pathian nih leh ding aa lak lo ngaimi khi um ṭheo. Le capo an chimmi ka theih balmi cu khua khua hnih khua khua hnih bawlung an chui lai lai tlang ah khan an ti. Khua khat hna nih khan anmah tei ding an chuih ti si. Khua khat hna nih anmah tei ding an chuih ve. Le eh, sorry anmah tei ding an cam ve. Le pakhat pa nih khan anmah khua le khan an camter i Bawipa kanmah zong anmah zong nih anmah tei ding an in hal kanmah nih le kanmah tei ding kan duh atu tan pu hen nama lung na na aa lak lo ra i thlak bak hlah i cheih ko usih ti ti si. Cucaah cun pakhat pa zong nih khan amah pumpak siseh an khuan rammi siseh teinak thlan rak campiak ve lai cu. Joshua an kan campiak ve cu Pathian ka lak lo ngai cu. Le ma ca cun Pathian sin ah thla kan cam tik zong ah khin khua maw caan ah cun khi kan ti lai kan halmi khi Pathian aa lak lomi si lo kha a biapi ngai timi kha tete vun khan pa ka duh. Le atu chun kha than cia si bantukin pum dih in general meeting emergency tawite kan ngei lai i aho hmanh inn tin lo tein kan rak tang lai cun a hnu deuh ah chuakmi zong an um kho men i cu zong cu ho hmanh lawi lo tein minung tling tein khuakhan kan i zuam lai timi kha vun in theihter ṭhan hna kan duh. Cun dekon kum dih meeting kha kanmah group zong kan i thanh cang ko na tein hmai zarzar tani zan lei nazi 4 in 8 tiang si lai i kum dih meeting si ca khan a sau deuh te lai. Le zeimaw kha Christmas lai ah cun zarte zarpi khi OT te pawl um thiam i a si kho ahcun khon maw zeimaw hal zong in tling tein kai khawh i zuam ding kha kan vun in sawm ṭhan hna. Cun pum di general meeting di zong khan EC meeting kha tawite chikkhat te kan tuah ṭhan te lai timi zong kha kan hnu zarh in kan thanh ciami sinain tlawmpal te remind vun tuah ṭhan hna ka duh. Cun Khrihfa upa kha zanlei hika meeting di tikah khan lennak kan ngei timi te zong kha vun chim ka duh ṭhan. Viber tu khan zaangfah tein rak zoh te law tuzing kan thanhmi si caah khan nan hmuh manh lo sual ah. Dim dim pa na vun dir thiam na tha thiam lai maw? Vun ra thiam lai maw? Eh, sia cun vei ah Christmas atu kum Christmas a kan dawn piak tu ding dim dim nu le pa ka hin anmah an siaherhmi biachimnak siseh sawmnak te zong vun tuah dingah caan tawi te kan pek hna i ma cucu hika hin anmah caan ka vun pek ta hna lai. Dim dim nu le dim dim pa Bawi Khrih min in ka vun in sawm hna. hmasa bik kai bantuk in caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a si caah min thiang thangṭhat si ko seh. Kan nupa hi biachim kan thiam lo tuk le tuzing zong tuzing ah hin zei ka ti la bantuk chim le zei lo ti Khrihfabu hi sawm zong hi kan hau lo. Ziah te ahcun kan Khrihfabu hi kan fel tuk. Thil pakhat harnak kan ton ah siseh, lawmhnak kan ton ah siseh tin kan i zuan hnawh hna tikah hin chim lengmang le i chawnh lengmang zong khi lawmhnak bia zong khi chim kan hau lo tin khin kan ruat ko nan khan hika hin susui pa zong kha sia van rem lo. A kan Khrihfabu cu chim kan hau lo. Khi kan zei lo tuk le kan i zuan hnawh tuk ko le caan leh lam a dih kan ti nan khan a sia van rem ve lo le caan a kan pek mi cungah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Tukum hi bantuk in Christmas Jesuh chuah camtuak birthday kan i hamnak hi kan nih innchungkhar hi Khrihfabu nih kan theih bantukin kan tonmi thil kan thilrit vialte hi kum khat chungah hin kan tonmi hi kanmah chim hau lo nih Khrihfabu nih kan theih dih. A caan ah thlichia lakah kan kal caan um, ngaihchiatnak kan ton caan um, lawmhnak kan ton caan um. Hi vialte kan thilrit kan tonmi chungah hin kan Pathian nih a kan umpi peng ko, hnangam lawmhnak daihnak he hin lam a kan hruai peng i a kan umpi peng ko timi hi kan hmuh tikah hin kan innchungkhar te kha meeting kan van tuah tikah khan a tukum kan thilrit vialte a kan changtu kan Pathian Jesuh a birthday hi kanmah innchungkhar nih kan tuah ko lo tin khan ka van ti hna i dimdim zong nih khan a si ko a ka ti a pa zong nih hin lunglawm ten a ka cohlan i bantuk kan thilrit kan i ṭhum bantuk nih hin hi Khrihfabu unau nu le pa nan dihlak zong hi nan thilrit ṭhumh ding nih kan in sawm ve hna. Pakhat le pakhat remnak, daihnak, dawtnak a lennak kan thilrit i ṭhumhnak Christmas Jesuh chuah camtuak hi dam le lawm ten kan phaknak lai kan dihlak thlacam pakhat le pakhat kan i bawm hna lai i khatin khan lunglawm ten kan hmang ṭi hna lai. Cun khualleng a chuak dingmi hna zong kha Henry pa te innchungkhar zong hi a pu nih tuah timh i kal kha an i tim. An i timh tikah khan keimah nih khan ka timi cu ah Henry pa hi kum dang zong ah hin tuah kho ding zong hi kan si kho zei ka ti la chim awk hi kan ṭha lo i hang kan kal tak duh hlah u tin khan ka ti tikah Henry pa zong nih ah a si ko tin khan a ti le ka ti le van kan um piak tikah hin kan i lawm tuk timi zong kha van chim ka duh. Cun Bawi Ṭha pu zong hi ka van ngamh tuk le Bawi Ṭha pu zong hi state dang ah hman aa tim ti thawng khi ka theih tikah khan Bawipu state dang na kal an chiat kan sat lai aw ka ti. Zia a ti le khuaruah kha van har tuk le chim ka duhmi cu Khrihfabu kan i dawtnak pakhat le pakhat kan i tlaihchannak cungah hin kaa lawm tuk. Khualleng a chuak dingmi a dang zong nan van um rih zongah khan khatin chuak lo ten khan pakhat le pakhat kan thil i ṭhum hna usih la Christmas ah hin sunglawi ten hmang hna usih ti kha van chim ka duh. Kan nih Khrihfabu hi kan van a ṭha tuk hringhran. Khrihfabu lawng si loin hin nai ka lung ah ummi ka van chim law ko la le tlawmte ka van pe la le kan van a ṭha tuk ka ti. Ziah ti si ahcun kan chim voi hra bantuk nih Kawlram nih hin zeihmanh thei lo sifak harsa vanlawng a zuangmi kan hmuh hmanh ah tin a lanh hlan lo tin a zohmi miphun bak nih hi tluk zei ka tila dirhmun ah a kan chiah. Dirhmun a kan chiah lawng si loin hi uktu Pathian a theimi president zong hi a kan pek. Cu lawng si loin hi Khrihfabu zong ah hin hruaitu ṭha hi pastor hi a kan pek. Kan pastor pa le bang cu a ṭhat ning hi cu kan chim paoh zei kan chim paoh ah hin sine sine a kan ti le a ṭha tuk. Hruaitu ṭha zong hi Pathian an kan pek a cung zong ah khan kan i lawm tuk. Lunglawm thanuam ten kan hmang ṭi hna lai. Ahohmanh bau lo ten khual tlawn i tlawn tak lo ten khan kan thilrit ṭhumh kan i zuam hna la timi kha van chim ka duh. Nan dihlak cungah tampi kan i lawm. Si kan i lawm tuk dimdim pa te chungkhar cungah atuk Christmas caan cu khi mah le chungkhar hawikom ti bantuk sinah hman khi kan hei hmang cio i atu kha khualam kal kan thlauhmi si le tukum cu ahohmanh khuadang ah Christmas hmang lo tein kan hnulei ka chim bantuk khan rak kan tlong an tim hina tu khan nan i sawm hna la kan mah tu kan tlong deuh than hna selaw hika Christmas hman cio ding in kan i tim hna lai. Cun tu dimdim nu nih a vun phauhmi te zong kha Pu Cawl Ling rat lio ah khan sathi lonh timi te kha kan chim i khakha kan chimh hlan i kal aa timmi kha cu kan in ngaihthiam hna lai i hi hnu i khuadang ṭhial aa timmi cu sathi kan in lonh hna lai i nan kal kho lai lo. Mah caah cun ahohmanh khuadang ṭhial i tim ti hlah u. Nan i timh sual si ahcun Khrihfabu nih sathi kan in lonh hna lai i kan in thlauh hna lai, nan kal kho lai lo timi kha nan kal zong nan tluang lai lo. Mah caah cun i tim ti hlah u timi kha hika hmun i nawl le sawm ka vun in duh ṭhan hna. Cun Christmas ni ah khin hlaremh zuamnak a um lai ka hin kan ṭial. kan ṭial mi um i Christmas ni ah khin hlaremh zuam si lo hlaremh um lai i hlaremh pathum youth ministry le women ministry le men ministry tiah hlaremh pathum um te lai i youth ministry timi cu mino vialte women ministry nu vialte le men ministry pa vialte khan hlaremh pathum um lai a hla tu kan vun thim kho deuh rih lo i atu zan hrawng hrang tal ah thim khawh kan i zuam lai i Viber kan vun thla te lai ma hla kha kanmah le sirem ning cio kan cong lai i Christmas ni ah khan hlaremh fung thum um te lai timi kha theiter kan duh hna mino nan si ah kan nu le nan sia kan pa le nan sia zangfah tein vun i tim tuah cia te u timi kha hika hmun in theiter kan in duh ṭhan hna cun Hmai zarh zarhpini zingka suimilam 11 kan fale Sat School thlapa khan men ministry kha kum donghnak thlacam ṭinak kan ngei ṭhan lai 11 in 12 karlak si lai i biakinn ah kan fale thla kha pa nih rak thla te hna u law cuka khin kan tang ve te lai timi kha kan upa le nih thawng kan thanh. Cun a donghnak ah nihin hika i pangpar kan tohmi hi Daniel pa le kan fanu Van Ro Sung an birthday caah chungkhar in kan hlutmi si i kan i lawm tuk hringhran. A pa siseh a fa siseh Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh. Happy birthday ti kha vun sak awk a har tuk cang caah khan lawmhnak ah kan zapi kan kut kan vun beng lai. Si ahcun mah vial keimah ka caan vun si selaw mino lei nih caan tlawmpal an vun lak lai i cu hnu cun worship kan vun sawm te hna lai. Tampi ka lawm. Hramthawknak ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka hin caan zong kha van sau ko na tein lunglawmhnak van chim lo kha kan van kan sia van rem ve lo caah khan ka van dirnak kha si. Tuni caan a kan hman piaktu caan tlaitu in thlacamtu nan zate nan dihlak cungah kan i lawm. Cun kan siapa zong kha ruahlo pin a van tlun ka zong ah kan van thiah mi si ko na khan na van kan timh piak caah kan i lawm. Cun hika kanmah mino caan hmang ding in caan ah kan serpiaktu kan pa le nan cungah kan i lawm tuk hringhran lunglawmhnak sim cawk lo kan ngei. E zahan zan zan kan vahnak kha tlawmpal te a van i lak lo pah e mah cung zong khan a ka tlamtling lomi tete kha ummi kha tam ngai. Mah ruang khan a Khrihfabu member nan zate nan kan ngaihthiamnak lai ngaihthiam nawl kan duh hna hika chungin e ruahlo pin khan kan van thlenmi si tikah khan a rak thei lomi le a rak belo a rak i fiang lo deuhmi tete zong kha kan van um pah tik khan hmailei tu ah khan cun kanmah zong kha ṭha deuh in rianṭuan kan van i zuam lai timi kha van in chimh hna ka duh. Mah vial kha siseh law thlacam cah tu tlawmpal ka van duh i Khrihfabu member hna zaangfah tein kan mino caah thlacamnak in rak kan bawm rih ko u. Tukum chung a tang rihmi kan cawlcanghnak ah siseh hmaikum kar kan hlannak ding kan i ṭhihruainak vialte ah thlacamnak in rak kan bawm rih u law timi kha van chim ka duh. Nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian thangṭhat ṭi dingah kan zapi in kan dir hna lai. Baibal ca kaa thimmi te ka van rel ta lai. Matthai dal 11 caang 20 le caang riatnak. Rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra u, dinnak kan pek hna lai. Hika a ti bantuk in kannih cio zong hika Pathian thangṭhatnak ah kan ra tikah lungrethei bu le thilrit bu in a rami zong kan tampi ko lai. Asinain kan thilritnak vial kan thilritmi vialte kha minung sinah kan chiah ahcun dinnak taktak an kan pek kho lai lo. Cucaah cun dinnak taktak a neitu le dam a kan damter khawh taktak tu kha Jesuh Khrih kha panh cio dingin kan sawm hna. Na comi nih khua an hmu, ka peimi hna lam an kai. Mizengmi hna zong an dam, Jesuh thawngin. Cucaah hawi dawt na sinin dihlak in. cu chim hna usih, aan damter lai, ṭhawnnak aan pek lai, nuamhnak daihnak hnangamnak in na khat lai. Retheimi le thilritmi ka sinah ra u a ti. Nan thilrit kan chanh hna lai, dinnak kan pek hna lai i cucaah hawi na sining dihlak in rak pal ve law na thilrit cu an chan lai. Kan Bawipa nih damtertu Bawi Jesuh kan ngei. Kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna usih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, nuamhnak daihnak hnangamnak in na khat lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, mirum sifak thei tong lo, lungtak in a zummi pawl, damnak tak cu an co lai. Cucaah hawi dawt na si, ning dihlak Jesuh panh law, damnak lawmhnak hnangamnak cu an pek lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, mirum sifak thei tong lo, lungtak in a zummi pawl, damnak tak cu an co lai. Cucaah hawi dawt na si, ning dihlak Jesuh panh law, damnak lawmhnak hnangamnak cu an pek lai. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilri vialte Jesuh cu chim hna usih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, nuamhnak daihnak hnangamnak in na khat lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, mirum sifak thei dang lo, lungtak in a zummi paoh, damnak tak cu an co lai. Cucaah hawi dawt na si, ning dihlak Jesuh panh law, damnak lawmhnak hnangamnak cu an pek lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, mirum sifak thei dang lo, lungtak in a zummi paoh, damnak tak cu an co lai. Cucaah hawi dawt na si, ning dihlak Jesuh panh law, damnak lawmhnak hnangamnak cu an pek lai. Retheimi le thilritmi ka sinah ra u a ti. Nan thilrit kan chanh hna lai, dinnak kan pek hna lai a ti. Cucaah hawi dawt na sining dihlak in rak panh ve law, na thilrit cu an chan lai, kan Bawipa nih. Amen. upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa sunparnak co ko seh kan zate kan ṭhu ṭhan hna lai. Van dir u. Fapa, Fapa cu thumkhawm Pathian i pakhat a sinak cu Pa nih zeitindah a langhter? Mi Fapa cu vawlei ah um lioah Pa nih zeitindah a hung tlinpinak a langhter? Khrih cu zungzal a nungmi a sinak zeitindah a langhter? Khrih nih a Pa he pehtlaihnak ah zeitindah a chim? Khrih nih Pa he pennak ngeitu an sinak an i tluk zia ka zeitindah a langhter? Hodah a hnu bik laksawng peknak ah aa tel lai? Alright, nan ṭhu cang khawh. Tuni kan sak dingmi cu Messiah a chuak cang ti a si lai. Tuni kha pali hlasak ding kan si ko na khan a van si ever si thiam lo ca kan pathum trio tun kan van sak kha salam um. Ai music ah khan um la Ellie. A. mitthli hnawhpiaktu ding ah David khua Bethlehem ah teinak bawi a chuak cang. Lawm u lawm u Merry Christmas kan caramnak bawi a chuak cang. Zainat aw in thangṭhat u sih. Vancungmi hna rual in a sannak bik vancung ah khin Pathian cu thangṭhat in um seh. A dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng cang seh. Vancungmi nih tuukhal sinah ṭih hlah u nan caah thawngṭha mi khamtu Bawi bik Messiah cu nihin ah a chuak cang. Nihin ah a chuak cang. Sualnak kuang chungah cun an thimmi nan hmu lai. Mi khamtu a chuak cang. Lawm u lawm u Merry Christmas kan caremnak bawi a chuak cang. Zai le dawh in thangṭhat u sih. Vancungmi hna hluan in a sannak bik vancung ah khin Pathian cu thangṭhat in um seh. A dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng cang seh. Mifim hna nih an laksawng he khupil in an va bia. Kannih zong nih laksawng sung he nihin ah bia u sih. Hi tluk a sunglawimi khamtu kan siangpahrang thar cu nihin ah a chuak cang. Lawm u lawm u Merry Christmas kan caramnak bawi a chuak cang. Zai le dawh in thangṭhat u sih. Vancungmi hna hluan in a sannak bik vancung ah khin Pathian cu thangṭhat in um seh. A dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng cang seh. Lawm u lawm u Merry Christmas kan caremnak bawi a chuak cang. Zai le dawh in thangṭhat u sih. Vancungmi hna hluan in a sannak bik vancung ah khin Pathian cu thangṭhat in um seh. A dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng cang seh. A dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng cang seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Okay. Hla kan cam ah Bawipa na cungah kan i lawm. Tuni mino caan hman zongah nangmah kan i thangṭhat khawh caah kan i lawm. Na nangmah nih damnak ṭuan khawhnak na kan pek chungin thawhlawm siseh, cheuhra cheukhat siseh, nangmah sinah kan i ap. Na duh ning in thluachuah na kan pek piak ko tiin na fa Jesuh min hla ka cam ka Pathian. Amen. Kei cu Christmas hla ka sa lai lo. Thil ka ti khawh rua tiah ruah tawnmi hna hi caan a sau tikah ruah loin um khawh si lo. Zeitin na nih thil naa riat tiah ka ruat tawn, lung nih phan kho lo. Jesuh dang lo cun kei ka nunnak lam hruaitu cu Jesuh. Jesuh lawng lawng si. Oh, Jesuh sin lawng lawng in lawmhnak tling hmu khawh si. Jesuh sin dah lo cun nuamhnak an tling kho lo. Jesuh sin lawng lawng in hnangamnak tling hmu khawh si. Hawi dawt ruak ve hmanh na tonmi in na hngal ko lai. Kan phu kan tawk lo tiah kan dawtu Bawipa na vel a ngan zia hi ruah lo in um kho si lo. Zeitluk tiang na vel hi ngan tiah ka ruat tawn lung nih phan kho lo misual bik kei ca. Kei ka nunnak lam hruaitu cu Jesuh. Jesuh lawng lawng si. Oh, Jesuh sin lawng lawng in lawmhnak tling hmu khawh si. Jesuh sin dah lo cun nuamhnak an tling kho lo. Jesuh sin lawng lawng in hnangamnak tling hmu khawh si. Hawi dawt ruak ve hmanh na tonmi in na hngal ko lai. Kan phu kan tawk lo tiah kan dawtu Bawipa na vel a ngan zia hi ruah lo in um kho si lo. Zeitluk tiang na vel i ngan tiah ka ruat tawn lung nih phan kho lo misual bik kei cang. Kei ka nunnak lam hruaitu cu Jesuh. Jesuh lawng lawng si. Oh, Jesuh sin lawng lawng in lawmhnak tling hmu khawh si. Jesuh sin dah lo cun nuamhnak an tling kho lo. Jesuh sin lawng lawng in hnangamnak tling hmu khawh si. Hawi dawt ruak ve hmanh na tonmi in na hngal ko lai. Na tonmi in na hngal ko lai. Oh, oh, yeah. Na tonmi in na hngal ko lai. Upa Soprano co ko seh. Mi cu Minṭhatnak maw chawva dah ti na si ahcun minṭhatnak kha vai thim deuh. Mifim nih cun harnak a rat kha a hmuh tikah a hrial khawhnak aa zuam. Sihmanhsehlaw mihrut nih cun a pah chih thluahmah ko i a hnu ah aa ngaichih. Bawipa kha ṭih, mi toiah i dor law, Rumnak le upatnak le nunsaunak kha na hmuh lai. Miṭhalo mi hna lam ah cun hling le rep a um. Aa ralringmi nih cun a hrial in a hrial hna. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pialtak ti lai lo. Phungthluk bia 22 caang khat in caang ruk ka lawm. Tuchun Bible ka rel dingmi cu pakhat Timote ngan pali a hme 11 in 13 tiang. Hi cawnpiaknak hi cawnpiak chin hna law nan zulh awk ding a si tiah ti hna. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim na holh rel ah siseh, na zia na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiamnak na neihmi ah siseh, Zumtu hna caah tatchunh awk tlak va si tuah. Mizapi cu ka rat hlan tiang Cathiang kha rak relpiak lengmang hna, phung kha rak chim lengmang hna law cawnpiak lengmang hna. Ka lawm. Sunlawinak le bawi ṭhutdan cu kaltak in misual thi ding mi nang le kei caah Bawi a ra. Maw Mary, merem kho lo, thinphang in nausem he an zam e. Lutang cung dai te i hman tong loin nausem cu ralhrang nih vainam he zei hngal loin an dawi e. Tlentu bawi naute cu leicung ah inam ṭam man tong loin kei thinlung chungah chuak law nausem bang kan lawi hnga hung chuak law kei thinlung chungah thinlung innka cu ong law Jesuh cu lutter tuah cucu kan ca Christmas. Christmas sung cu a si. Christmas caan hun chuah cun van dap ti ni an hung tla. Christmas phaizawng parkip nih an en cio mi lung an hlam. Zilthli nih kik zilzel naute Jesuh chuah caan cu an langhter. Kan tling maw? Rizung mualiam cia kan dawtmi hna kan hlam tawn. Mitthli he kan ṭap tawn. Maw nunu, maw papa tin kan ṭap tawn. Zun ngei li lengmi caah naute cu a chuak cang. Lungretheimi nan lunglawm tuah u. Ka cu ong law Jesuh cu lutter tuah. Cucu kan ca Christmas sung cu a si. Kei thinlung chungah chuak law nau se bang kan lawi hnga. Hung chuak law kei thinlung chungah. Thinlung innka cu ong law Jesuh cu lutter tuah. Cucu kan ca Christmas sung cu a si. Cucu kan ca Christmas sung cu a si. Hello. Tuchun ka presentation ka piah dingmi cu Mirang holh in cun don't be a people pleaser le Laica in cun minung or midang lunglawmhtertu si zuam hlah. Ka van rel hlan ah ka Lai holh ka Lai holh van ṭha dah lo le hon ka theihthiam ko mu. Okay. What is people pleasing and what causes it? Fear of rejection from others causing you to stray from God's obedience. Mah te duhnak kha cu mi pawl nih an ka duh lai lo, mi pawl nih an ka uar an ka uar lai lo ti an ṭih ruangah khan Pathian kha zeihmanh an rel ti lo, Pathian kha an ṭih ti lo, mi mi tu kha an ṭih cang. Serving for others' approval instead of serving from genuine love. Khiti mi an ruahmi lawngte kha an ruah mi pawl an lunglawmhter lawng kha an ruah cangah khan an chunglei in khan dawtnak in khan an tuah ti lo. Khi hiti hin ka ruah seh ti an duh ruangah khan an tuah cang. Le putting humans' praise above God's approval. Mi pawl an lunglawmhmi kha Pathian lunglawmhnak in khan sang deuh ah an chiah cang. Le A van fa deuh le an pahnih in ka van rel ko lai mu. Galatians chapter 1 verse 10. For am I now seeking the approval of man or of God, or am I trying to please man? If I were still trying to please man, I would not be a servant of Christ. Lai caan cun Galati a ngan pakhat a hme pahra. Hiti ka chimh tikah hin minung lungtlinhnak kawl ning law cu ko cu ka lo maw? Cucu ka kawlmi a si lo. Pathian lungtlinhnak tu kha ka duhmi cu a si. Zapi sinin thangṭhatnak kha hmuh kaa zuammi cu a si maw? Cucu a si ahcun Khrih sal cu ka si hnga lo. Why it's a problem. Zei ruangah dah a ṭha lo? You can't serve two master. Mah ti duhnak kha cu Bawipa pahnih kha na, na zumh khawh lo. Pathian tu lawng kha na zumh khawh. Cun people's approval is only temporary and God's approval is eternal. Mi pawl i an lunglawmhmi kha cu chikkhat te lawng kha si. Thaizing ah cun i lawmh kho men ti lai lo. Pathian tal aa lung aa lawmhmi kha cu zungzal a si lai. You live to impress others instead of living for God. Na nung dan kha mi pawl nih hitin ka ruah seh hitin ka ṭha tukmi kha tin khan ka hmu hna seh tin khan an ruah cang le Pathian hrangah khan an nung ti lo. Mi pawl hrangah khan an nung cang. John chapter 12 verse 42 to 43. Nevertheless, many even of the authorities believed in him, but for fear of the Pharisees they did not confess it, so that they would not be put out of the synagogue. For they loved the glory that comes from man more than the glory that comes from God. Johan a ngan 12 a hme 42 in 43 tiang. Cuti a si ahcun Judah mi upa tampi nih khan Jesuh cu an zumh. Sihmanhsehlaw Pharisee pawl hna ruangah khan lang Langngan in an chim ngam lo. Pumhnak inn i ṭhawl lai kha an phang. Minung sinin mithmai ṭha hmuh kha Pathian sin i hmuh nakkhan an duh deuh. Le, next please. Tuanbia kan van chim hna lai mu. Pa, a fa le khahcerh, khahcerh. Velo kan van chim. So pa le a fa le khacerh kha Hakha an rak um. Le Hakha khan pa kha aa cit le mi pawl nih khan an hmuh le ya a pa cu amah le amah lawng bak aa ruat ko hi an te a fapa bak in an kalter an te le tikhan a kong bak an ceih. Next please. Cun Thantlang ah khan an phan le atu cu a fapa kha aa cit cang le a pa tu kha ke in a kal le mi pawl nih khan ya hi fapa cu a ning hal khawh ning cu a pa bak ke in a kalter hi an ti le a kong bak an ceih rih. Next please. Le Falam ah an phan le Falam ah khan an pahnih bak in an i cit cang. An i cit le pakhat pa nih ya kha cu kha cu nan zaangfak lo ma nan rit tuk a ti hna. Le khi an khuaruah har tuk le velo Aizawl an phan tikah khan cun an pahnih bak in an cawi cang le mi pawl nih khan an neh an nehsawh tuk cang khi an aa tuk ya kha cu cu anmah tu nih cun an cawi an ti hna le mah tuanbia chim duhmi kha cu zeitluk in dah hi hna le hi hna he an lunglamter na zuam ah khan cun a dang pawl nih khan an ruahmi kha a dang lai an i lunglam lai lo. And then what God calls us to do. Pathian nih tuah seh ti a kan duhmi kha cu amah hrangah khan nung seh ti a kan duh. Hika mi mi pawl hrangah khan nung hlah nung kha duh lo amah hrangah khan nung seh ti a duh. Cun learn to say no even to family members if it goes against God's will. No ti kha thiam hau. Chungkhar pawl zong nih khan a ṭha lomi a si ah khan cun chungkhar pawl an si zongah khan no ti kha thiam hau. Pathian nih a duh lomi a si ah khan cun no bak te hau. And then put God first. He is the only one you should seek approval from. Pathian bak kha number one ah chia ding si. Amah lawng bak kha lunglawmter ding a si. And then Colossians chapter 3, verse 23 to 24. Whatever you do, work heartily, for as for the Lord and not for men, knowing that from the Lord you will receive the inheritance as your reward. You are serving the Lord Christ. Kolos a ngan pathum a hme 23 in 24 tiang. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man aan pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. And then people pleasing in the Bible. So Bible ca Bible verse kha kan nei rih lai. Matthew chapter 6 verse 1. Beware of practicing your righteousness before other people in order to be seen by them, for then you will have no reward from your Father who is in heaven. Matthai a ngan paruk a hme pakhat. Thil ṭha nan tuahmi hi zapi nih ka hmuh hna seh ti duhnak lungthin in mizapi hmaiah nan tuah nakhnga lo i ralring u. Cuti nan tuah ahcun vancung khua i a ummi nan Pa sinin laksawng zeihmanh nan hmuh lai lo. Na ka ti duhmi kha cu khi minung lunglawmh i zuam loin Pathian lunglawmh i zuam u sih ti kha ka duh. Le kha vial kha si. Ka lawm. A hmasa bik ah hiti bantuk hin Jesuh Khrih chuah camtuak ni le thla zarhkhatnak hna zong dam te kan phaktertu a hmasa bik kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzing caan hi bantuk hin hi tluk ni sunglawi ah biatawi chim kho ding caan a ka petu caan a ka serpiaktu Pathian min ka thangṭhat cu lawng si loin hika hin mino upa hruaitu mino nan zate cungah le hika Khrihfabu nu le pa u le nau nan zate cungah lawmhnak bia kha van chim ta ka duh. Hmasa cem ah ka farnu nih na dir bia hmai ṭhi na chim la lo cu lo cun caan a rau tuk la ti i van chim lo ṭha ṭha tawn lo a ruang cu kan pastor pa he kan lo ngai ṭung lo le kan pastor pa cu biahmai ṭhim lo Pathian bia lawng te biahmai ṭhi zong a si la kha tu tu cing caan ah hin ka chim duhmi hi kei hi ka van cawh pah dih lai caah khan tuzing caan hi kan Bawipa Jesuh Khrih chuah can ni le caan a si bantukin cu a chuah caan chan taktak cu kan sualnak ngaihthiam kan tlin lonak ngaihthiam kan tlin lonak kan palhnak kha palh lonak thlenpiak si caah khan tuzing caan zong keimah zong kha caan tam deuh ka van hmal sual zong ka chim sual ka palh sual zong khan kha thinlung put te he khan nan van ka hmuh piak thiam lai nan ka ruah thiamnak lai zong kha Jesuh Khrih min te nawl ka van duhmi hna si. Tuzing caan hi keimah ca hin maw a ṭhat khun rua tiah ka ruah. A ruang cu khua tampi ka ruat i kei hi caan zeimawzat kum thum kum li chung hi hi bantuk pulpit cung chim lo hi biakinn ngaingai ah hin Pathian hi ka thangṭhat kho lo. A ruang cu ka sining kha van chim ṭhan lengmang a hauh ca khan ti. A liamcia caan kum ni le thla atu tik hna cun kei cu dam lo ruang dam lo ruang ka ti tikah vawlei pum saduhnak caan saupi ka rak um ruangah hi ka kut ka hma hi ti caan saupi kha ni le thla tu thla chung te hi thinak horkuang chung in ka rak um lio ni le thla te si i cu ni le thla zan ziza cun December ni 22 zan te ah ka thi la ti kai thei cang i Bawipa sinah thla ka rak cammi cu Bawipa hi tu zan tutan ka nunnak te cu ka zaangfah ve ka sualnak ka ngaithiam ve law ka nunnak hi ka si khawh tawk in nangmah sunparnak caah ka pek ve la ti bia ka khiahnak te cu sual a ka ngaihthiamtu Bawipa Jesuh Khrih a chuah can zing te zongah hin hika hin ka Khrihfabu nan hmai ah hin hiti bantuk hin caan hmang kho ding Bawipa nih a ka van pek ṭhan caah hin Bawipa min thangṭhat lam kum kho lo. Bawipa Jesuh keimah ca hlah ma chuah i keimah ca hin a ṭhat khun rua ti khin ka ruah. Cu ca cun ti hi ka ti ka hawipa nih Pathian bia kan i ruat tawn ka hawipa he Pathian hi keimah ca ko ah a ṭha ko eh tin ka ti tawn ka hawipa nih nangmah ca lawng ah ma a ṭha ti na ruah ho ca paoh a ṭha tin a ka ti tawn i cu ca cun hika Khrihfabu nu le pa u le nau vialte zong nih keimah ca lawng hlah ma ṭha ka ti tikah hin pakhat khat nan thin hang sula cuca cun zaangfah tein dawtnak thinlung taktak te na thinlung tak na pawng um te kha liang ah van beng ta law Bawipa Jesuh hi nangmah ca a ṭha tuk e van ti ta hna sih. Si tampi kai lawm. Nan zate cungah Christmas daihnak lawmhnak um ko seh. Zei ruangah dah kha kan chimter hna cu cun phungthluk bia phungthluk bia a ngan 18 a hme 21 chungah na kaan a chuam thei tlai cu na co a herh lai ti. Midang biachia kan ti hna si kanmah nih kan co ko. Biaṭhai kan ti thluachuah kan pe kanmah kan co lila mi si ko caah khan nan zate tung Bawipa thluachuah an pe hna seh ti kha van chim ta ka duh. 2:15 si zaangfah tak hrang te tang ka van chim lai ka chim duh te kha tampi zong ka chim kho lai lo. Mino tu tuten ka chim ding mi hi mino cungah kai lunglawmhnak te le cahta bia te le nu le pa sinah cahta ka duh mi bia te cun zei na na hngal te tak ma ka hngal te tak timi bia pathum te kha van chim ta ka duh rang te tak in. Tuzing caan ah hin kan mino hna cungah hin lawmhnak tampi van ka ngei van chim ta ka duh. A ruang cu keimah hi caan tlawmpal te Khrihfabu sin ka van um tonak in an nunning tete an kar hlan ning tete ka zoh hin kai lawm taktak. Cu lawng si loin keimah ka hmuh khawh tawk Khrihfabu ah hin mino kan ti te ngakchia cem ti ngakchia cem an si nate an kal ning ka zoh tikah kai lawm taktak. An cawlcangh ning kan mino chairman pa lawang zahan zong ka ti kai ur taktak. Mi a chawnh biak ding mino mino timi cu a lamkim thlarau lei lawng si lo kan vawlei lei zong pehtlaih herhnak hi tampi kha kha kan ṭhan herh ban kan chairman pa zong ka uar taktak. Cu lawng si lo kai uar tuk hna pakhat cu Khrihfabu tampi ah hin nu bu thlacam bu pa bu ti khi cu a um ngai ko. Natin keimah ka theihnak a bit tuk bia hna si hnga maw, tampi an cun mino thlacam bu timi hi an um tuk theng thing ka ruat lo. Cucaah cun hi hrim hi kan mino hna kan uar taktak hna. Hi pin lei zong ah tunai cathiang ah kan naupa van rel bantuk khan hi Khrihfabu ca nan ṭuan nan ṭuanmi rian hi Khrihfabu minung ca men silo Bawipa rian ka ṭuan ti thinlung pet in ṭuan zungzal ko ti kha van chim ta ka duh. Cun mino nan si ca tu atu hi nan ṭhan lio te, nan i dawh lio te, nan thazaang um lio te si caah hin pakhat te cah kan duh ta mi hna cu a lam kip in nan i dawh, nan ṭhang, thil nan ti khawh, fimnak lei nan ruah khawh lio si caah hin pakhat te nan philh ve lo ding cu Satan nih hin zei bantuk zawn ah dah hrawh a kan duh le thah a kan duh timi hi cahta kan duh hna. Cucu zeidah a si cun Satan nih hin minung hi zumtu mi hna hi thil kan ti khawhnak, kan fimthiamnak, kan i dawhnak te hrawh a kan timh zungzal. Cucu hika hin mino ka nau le sinah hin cute cuca kan duh hna. Zeiruang ah tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kha ni sawmi rawl a ul lio Satan nih a tu forh. Cuti ka ti tikah vawlei zuk le hmawm ti zu le sa darak phun lawng khi sualnak tu forhnak kan rel tawn khakha si lo. Mino nan si nan i dawh lio te si na hawi nu na hawi pa cung zong hin tu forhnak kan ra ko lai. Cu lawng si lo hika Khrihfabu chung kan Khrihfabu chung hmanh in Pathian lei mino ca nai pek te deuh hmanh ah khin ah nangmah in cun Bawipa ca mino ca kai ti na ti na tein Khrihfabu kanmah chung lila hmanh in mawhchiat tu a cu cu e ai thiam ter ti tu na tong la. Cu caan ca kan duhmi hna cu cu bantuk thil na ton tikah cun hihi a Satan sin a rami si ti thinlung pe te kha nei law na fuhmi na ṭuan takmi Bawipa kha i zohchih ko ti te kha cah ta kan duh hna. Zei ruangah tiah cun kha a pelte kan i dontermi a poi lo thil kan timi te nih khan a hrampi kha sualnak hram a rak kan luhpi tawn kha si. Zei ruangah tiah cun thil minung tampi nih a poi lo kan ti. Sorry ka van hla deuh kei hi bia ka chim ah ti ti hin chawhpa ka hmang la khoi ka paw khin van ka ruat thiam lo. A poi lo thil kan timi hi kan caah thil biapi taktak hi rak si tawn. Zei ruangah tiah cun ka chim tawn cu lung nganpi khi lung nganpi ummi khi kan kal i kan hmuh kan i chuih lo. A zeithla kan i chuih tawn tiah cun lung fate kan hmuh lomi khi kan i chuih i kan lum tawn. Kha ca khan mino hna tu tuzing tuchun tuzan le caan ca ta kan duhmi hna cu a poi lo thil kan tim te khi a rak poi tuk. Cu ca cun na no lio i caan na neih mi lio mi te hi sunglawi te le ralrin tein hman thiam i zuam ve ti kha ca ta kan duh hna. Cun cu lawng si lo nu le pa hi kan rak zi ci te tak atu lio kan mino hi mit an ngakchia tuk tiang hin vei he ka van tah cun ka pa bak ka van ngai tuk. Ka pa kong ka van chim ta la. Sei ruang te cun ka pa hi lo kaupi a tuah lamang mi si i a thak bare hei ti so lo tu vok a zua mi si. Ka pa thak bare hi a cin tawn i kan thloi chet kan thlawh piak kan van thlawh piak ka te an i dawh saling te ah khin hi chen hrawng te an si i cu ah cun ni nih a van lin tuk le an car i an thi. Ruah nih fak tuk in a sur ah le a bek hna in thi. Kha bantuk kan mino khan ka van tahchunh hna. Zei ruang ah tiah cun hi tluk i kan mino ai dawhmi hi nu le pa zeitluk dah kan si ci tiah cun ruah le ni bantuk kha kan si. Kan mino hna hi dawmhtlaih thiam taktak kan hau. Fak deuh i ti hna zong khi rek hna zong khi a caan ah cun a ṭha lem lo. Cun anmah duhnak lawng thlawh i takhat ti zong kha a ṭha tawn lo. Kha ca khan nu le pa hi mino hna ca an ṭhannak ding caah hin kan Kan biapi te tak timi kha van chim ka duh. Cu lawng si loin thlacamnak hrimhrim zong kan mino hna he kan dirkamh hna a herh ti kha van chim ka duh. Zei ruangah dah ka pa nih thak pare cu a cin tiah cun minung nih thak pare lo kan um kho lo. Cun thak pare cu man ngei tuk ti kan theih. Cucaah hi tluk kan mino din awk ei awk ṭhami man ngeimi an i chuah khawh tak nak ding ah hin nu le pa hi kan si ci tuk ve tim te kha a van chim ta ka duh. Pathian nih Pathian nih Pathian nih thil tuah ai timh paoh ah hin mibu pi hmang loin minung pakhat te hi a thim zungzal. Baibal chung kan van zoh ahcun van le vawlei a ser i cu a sermi thil vialte zohkhenh dingah minung a thong, a za, a bupi ser loin Adam pakhat a ser. Cun bawmtu ah Evi a ser. Cun a van changtu ah Pathian nih miphun tampi lakah miphun pakhat amah caah miphun amah ca miphun hruaitu caah Abraham pakhat a thim. Cun vawleicung mi mangṭam rawlṭam in an thih lonak dingah Joseph a thim ṭhiamṭhiam. Cun palinak ah Israel mi Egypt ram in an luatnak dingah Moses a thim ṭhan. Cucu kan van zoh tikah cun cu Pathian nih a thimmi vialte hna cu ahohmanh Pathian nih an tar hnu an sampar hnu ahohmanh thim hna lo, an no lio te a thim hna. Cucu zeidah van chim ka duh ti ka duh ahcun tahchunhnak ah kan pastor pa hi a tar hnupi a upat hnupi ah hin Pathian rian Pathian nih hin rian a khinh lo, Pathian rian ṭuan lo. A no lio te ah Bible siang a kai i Pathian rian ka ṭuan la ti a ruah i cuti te cun a ṭhang. Tu chun ni tiang ah hin hi kan Khrihfabu zong ah Bawipa nih tukhal ding a chiahnak si. Zeidah chim ka duh ti ahcun mino hna zong kha zawn te ah khan atu nan no lio te ah hin Bawipa nih an timhpiakmi hna, an kalter an duhmi hna lam ah hin pumpak cio nan nun i seh i seh bu i seh chi bu in Khrihfabu ca Bawipa ram caah kal ve ko ti kha chim ka duhmi si. Phungchimtu a ngan 12 a hme pakhat zawn ah kan hmuhmi cu cucaah na no lio ah an sertu kha philh hlah ti. Cucaah mino hna Cathiang kan ti bantukin na upat tikah a ti lo. Pasal na nei tik, nupi na nei tikah ti lo, na no lio te a ti caah hin hika Cathiang pakhat te ca ta ka van duhmi hna cu ka bia ka van pial sual ti. Keimah nih kha caan kha tampi ka van chim lo, caan um ti lo ca ti. Phungchimtu a ngan 12, a ngan 12 zawn te kha zaangfah tein mino hna nan lawi tikah homework kha zaangfah tein voi hnih tel cu va rel te u. A ngan 14 te lawng um. Cu i kha lawng si loin a ngan 11 kha pahra chung um le 11 12 chung kha zaangfah tein kha kha homework bantuk ah zaangfah tein kan pek hna i va rel te u. Kei zong thluachuah kai copi tukmi si. Cucaah cun mino hna tuchun tuni caan nan tuahmi thil hi i ngaichih tim lo. Pathian ca Khrihfabu ca i pek tim cu i ngaichih um lo. I ngaichih mi tu cu kan upat hnu kan tar hnu tu ah ziah hme ka no lio caan ah hihi Khrihfabu ca ka rak i pek lo, Bawipa ca kai pek ve lo timi tu kha i ngaihchih ding cu a si. Cucaah cun caan nan ngeih lio keimah hna ta chunak pakhat te keimah in ka van la ta lai. Keimah hna he zahan ah kan chairman pa he kan i ruah ya Bible siang kai hna na lung am ve lo mak. Bible siang kai he pin lei kom nak in ka keimah lungthin kai tim lamang naten hol ka thiam lo ca zeitin man si kho lo. Naten zeidah ka chim duh tiah cun keimah hi tluk upa zong upa tuk ka si na lo tein kan no lio te ka rak tuah ve tik lo tikah khan kha kha keimah zong kha hi caan tampi kha ka duhmi kha rak atu kai ngaihchih zongah santlai ti lo. Cucaah cun nan no lio te ah hin Bawipa duhnak tuah kha i thim ve ko tim kha van forhfial van chim ta ka duhmi si. Cun tuzan caan ah tuzan lei caan ah biapi van chim ka duhmi cu na hngalhmi ka hngalhmi hi kan hngal taktak maw ti te kha si. Ai Johan a ngan 17 a hme pathum kan hmuhmi cu Jesuh Khrih hngalh cu zungzal nunnak a si tiah kan hmuh. Zeidah Jesuh Khrih hngalh cu a si? Tampi lakah pakhat te van chim ka duh. Jesuh Khrih hngalh cu keimah lawng in ka nung lo, keimah lawng ka um lo, umpitu ka ngei ti theih hi a si. Pathian a hngal taktakmi hna cu khuazeika an kalnak, an umnak, harnak an ton ah siseh, lawmhnak an ton ah siseh, in khawhnak, tuar khawhnak an ngei zungzal. Salm a ngan 23 a hme Salm a ngan 23 a hme pali ah a thuk bikmi muihnak horkuang chungah kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo zeicahtiah nangmah nih na ka umpi tiah David siangpahrang pa nih a tinak kan hmuh. Israel mi tuanbia kan zoh tikah Israel mi nih thil le phang in ṭihphan thlalau in ahohmanh nih kan doh ngam la lo Goliath cu an ti lio ah keimah nih ka doh lai keimah nih hi Goliath cu nan ṭihmi ralpa cu ka tei lai tiah David ruahnak a petu a ti ngamtu kha Pathian ka sinah a um ti David nih ai hngalh caah Goliath takha doh ngamnak ah chuahtertu kha Pathian ka sinah a um ti hngalhnak le zumhnak nih a si. Cucaah cun Bible zong kan zoh lengmang tikah hin teinak a hmu zungzalmi hi Pathian a hngalmi hi an rak si zungzal. 25 si. Tlawmpal te a donghnak ka van donghter lai ka chim thlu la lo mu. A donghnak ka van kal lai i um, zeitindah cu a hngalmi nih an kan tuah awk si an rak tuah cio ti Bible ca Christmas, Christmas ni le thla zingka te van si cah khan pakhat te Bible van lak ka duh. Mathai Mathai a ngan pahnih hlei khat zawn te kha van chim ta ka duh ka van rel ti la lo a caan sau ca khan kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah ti an thei ah khan mifim hna pathum nih khan an hngalh lawng si loin laksawng man sung kha an vai put ti kha kan hmuh. Kha zumtu nu le pa le nau hna tuzing tuzan lei caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih chuah cantuak a si ti hi na hngalh i zeitindah na hngalh ve timi kha hi te he a biapi cem in van ruat hna sih ti ka duh. Mi tampi cu kan Bawipa Jesuh misual kan caah a chuak ti lawng kan thei i thil thar kan i hruk, kan i pum, rawl kan hrawng kan dihter, kumvui takha ṭhiam dih. Le tuzing caan ah van thei cio hna sih ti ka duh cu kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah can taktak cu zei ca dah si ti ahcun misual nangmah le keimah luatnak ding ca kan sual teipiaknak ca misual misual kha miding ah thlenpiaknak ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah ni taktak si. Cucaah cun mifim hna pathum nih an hngalh lawng si loin laksawng an pek bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih chuah can ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih nang laksawng kei laksawng ah kan hal ve nang zeidah na pek ve la tim te kha hal kan duh hna. A chuah chan taktak cu kan sualnak thilri chan a si caah nang le kei nih tuzing tuzan lei caan kan Bawipa chuah camtuak ni le thla kan pek dingmi hi na sual thilrit si ve ko seh ka sual thilrit si ve ko seh ti khi ka sawm kan duh hna. Sual thilrit ka ti tikah mi kan sining ai dang cio lai. Vawlei pum si duhnak zuk hmawm kong tampi um lai. Ngaihthiam khawh lonak an um lai. Cu kan harnak chung vialte kha luatnak ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah camtuak tak si caah khan nangmah na nunnak van i check le na sual thilrit van i check. Ka ngaihchiat tuk tawnmi cu keimah zong Pathian dawtnak ka van theih hnuah Zumtu ai timi Pathian fatawt ai timi hna hi ngaihthiam nun kan nei kho hrim lo. Kanmah Khrihfa mun cun ka thei lo va um seh. Pathian rian ka ṭuan a ti bakmi hi ngaihthiam nun a nei lomi kan tam tuk. Zei ruangah mi hi tuk i misual keimah le nangmah a si ko mi nifatin an si ṭem te dinnak dinnak a tuah kho lomi minung Bawipa Pathian hi tluk kan sual a kan ngaihthiam mi hi zia mi pakhat te nih kan cung i lungfahnak bia an chim sual kan ngaihthiam khawh hna hnga lo timi hi keimah le keimah khi thla ka cam ka ṭap tawn fak pin ka ruat tawn. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna tu chun caan ah hmuh thiam lomi ngaihthiam khawh lomi hna na ngei sual maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak sullam tak hi kan sual kalpi ding ah a si. Cucaah cun cu a chuahnak sullam cu mi ngaihthiam khawh lonak na sual thilri kha na pek ve lo ahcun kha na sual thilri cu kalpi ding um lo. Man ngei lo bantuk ah cang. Cucaah cun tuzan le ca a hlei van chim ka duhmi cu kha na sualnak na chungkhar ah Bawipa sinah pek na pek dingmi kha zeidah si ve? Pek ka ti tikah a rat hnak chan cu pek a si caah kan a nunnak kha kan sualnak caah a pek a si caah chungkhar cio zongah zang zeicah Bawipa ca laksawng na pek ve lai? Nu le va na pasal ca nang zeithil na pek ve lai? Na fa ca zei na pek ve lai? Na Khrihfabu ca na pek ve lai? Kau deuh in van zoh siu ka duhmi cu cu lawng si lo pek kan timi hi Khrihfabu Khrihfabu hruaitu hna cungah lungtlin lonak nan na nei maw? Kha na neimi kha kan Bawipa Jesuh kha pe. Khrihfabu chungah na hmuh thiam lomi, na ngaihthiam khawh lomi, na unau cungah ngaihthiam khawh lomi na ngei sual maw? Kha thilrit kha kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah chan taktak kalpi a duhmi si. Cucaah cun khakha laksawng ah pe ve ko hna sih. Cu a hngal taktakmi nih cun hika phungthluk bia a ngan pathum a hme paruk ka kan hmuhmi cu na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a ṭuanter hna lai ti bantukin tuzing caan ah hi kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah chan taktak hi hngalh lawng si loin a hngal taktakmi kan zate kan si khawhnak kha Bawipa thluachuahnak kan pe ko seh. Tampi kai lawm. Zapi te thlacam hna sih. Zeizong vialte a ser i a sermi cungah nawl ngeitu kan biakmi kan Pathian Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Na min kan in thangṭhat ko. Bawipa nunnak thaw na ka hlen i tuni caan tiang damnak thluachuahnak kan pek. Bawipa na sinah lam bia kan chim. Bawipa na sinah Bawipa caan pek hnga tluk in kan in pek khawh lomi ruangah kan ngaithiam. Bawipa thangṭhat hnga ding tluk in Bawipa kan in thangṭhat khawh lo caah Bawipa kan ngaithiam. Sihmanhsehlaw Bawipa hi Khrihfabu cungah hin Bawipa na lungdong rih hlah tiah thla ka cam. Bawipa na thiang thlarau in kan umpi zungzal ko. Bawipa kei na salnu nih ka thiang ka pa kan Khrihfabu ca thlacam ka duh. Bawipa hi Khrihfabu hi Bawipa thluachuah na kan pek ko. Bawipa ni sa lam bia kan chim. Ka thiang pa hruaitu ṭha ṭha hna na kan pek. Ka thiang ka pa pastor pa zong tuni caan tiang damnak thluachuah na pe. Ka pa ni thiang thlarau in na umpi mi kan hmu tiang Bawipa na sinah lam bia kan chim. Bawipa dang pa Khrihfa upa si hna seh, nubu upa si hna seh, mino si hna seh, Bawipa nangmah mino upa si hna seh, tuni caan tiang taksa ngandamnak na pek hna i Khrihfabu hruai khawhnak zong na pek hna caah Bawipa na sinah lam bia kan chim ṭhan. Bawipa na sinah hin lam bia chim kho zungzalmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga Bawipa na Thiang Thlarau in ṭhawnnak kan pe la. Tucun ka Thiang Pa a nung zungzalmi Khrihfabu van siter ko tiah thla kan cam. Bawipa hi Khrihfabu ah Bawipa kan fale hna zong ka Thiang Pa Bawipa nangmah nih dawt tuk hna. Tuni caan tiang Bawipa nunnak dawt lang lo tein Bawipa lam na hruai hna mi kan hmuh tikah Bawipa na sia lo bang kan chim. Hi na fale tete hi Bawipa nangmah nih ka Pathian ka Pa hmailei caan ah nangmah rian thiang a ṭuan kho i Bawipa nangmah he a um ṭimi an si i cuticun siang kainak ah siseh nifatin te an tlon an lennak ah nangmah mi hmai a langhtertu an si i Bawipa an nun in Bawipa nangmah thawngṭha a phuang khomi an si khawh nakhnga pumpak cio pakhat cio Bawipa na thiang thlarau van thuam ko hna tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo, ka thiang Bawipa, kan Khrihfabu nih ka pa mission kan thlahmi zong Bawipa nangmah nih tuni caan tiang thawngpa chia thei lo tein ka pa na umpi hna. Na thiang thlarau in Bawipa na thuamh hna ti kan theih caah Bawipa na siah bia kan chim ṭhan. Bawipa vawlei vawlei a si caah Bawipa taksa ngandamnak an har Bawipa nangmah nih umpi hna. Bawipa na thiang thlarau van thuam hna lam hmur an ka Bawipa na nih van hmang hna la thlarau tlau tampi a tlaimi zong an si khawh nakhnga Bawipa nangmah na thiang thlarau in Bawipa van thuam ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa tuni caan ah ka pa dam lomi hna zong kan um lai. Khrihfabu chungah Bawipa nangmah nih damnak taktak a ngeitu cu Bawipa nangmah na si caah Bawipa nangmah nih pumpak cio a dam lomi an har an har ning cio in Bawipa nangmah nih na thiang thlarau van thuam hna le damnak van pe ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Bawipa ka Pathian ka Pa kei na salnu nih hi Khrihfabu caah hin Bawipa chim zia ka thiam lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa na cungah kan i lawm ko. Bawipa kan ca hrangah na tuahmi vialte hi kan ca hrangah a ṭha dih ko. Bawipa na cungah kan i lawm. Cu lawng si lo Bawipa nangmah nih ka pa Kawlram ca Bawipa thlacam ka duh. Ka pa zeizong vialte hi ka Pathian pa nangmah khuakhannak a si ko. Bawipa nangmah timhmi a si ko caah hin Bawipa hi kan tonmi hi Bawipa minung pakhat le pakhat i sualpuhnak si loin le Bawipa cuticun ka Pathian ka pa lungrawh sivaknak ah hmang loin ka Pathian ka pa zeizong vialte Pathian ka pa a ngeitu nangmah na si ko caah Bawipa nangmah khuakhan a si ko tiin kan tonmi paoh ah hin Bawipa amen a ti khomi kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh. Bawipa na cungah na lawm tuni caan ah ka Pathian ka pa kan mino hna ca zong Bawipa thlacam ka duh Bawipa mino an si nifatin te an tuan an lennak ah hin Bawipa nangmah an in herh hringhran. Ka Pathian ka pa an nun ah hin Bawipa nangmah i seh chihmi an si i cuticun ka thiang Bawipa nangmah mihmai a langhtertu an si khawh nakhnga Bawipa na thiang thlarau van umpi hna. Bawipa na cungah na lawm. Bawipa nangmah sin a rami fimnak zong van pe hna law vawlei fimnak an cawnnak zong ah hin Bawipa ka Pathian ka Pa pumpak cio pakhat cio nang nih ka Pa fimnak van pe hna law an i timhmi cio zong tlamtling tein an phanh khawh nakhnga zong Bawipa nangmah nih na fale hna hi Bawipa van thuam ko hna tiah na thla kan cam. Bawipa tuchun caan ah Bawipa kei na salnu nih Bawipa ka thlacamnak hi Bawipa a tling lai lo. Sihmanhsehlaw ka theng pa nang cu zeizong vialte a theitu na si i zeizong vialte kan ca hrangah khua a khangtu na si ko caah na cungah kan i lawm ti chim bu in Khamtu Jesuh Khrih min lawng bochan in thla kan cam piak mi kan Pathian. Pathian thangṭhat si ko seh, a dawtmi umnak lei ah remnak le ko seh an ti. Hallelujah, khamtu cu nihin kan caah chuak cang. Amin zaw Immanuel, Pathian kan sinah a um. Ngaihchia lungkuaimi hna le sual thilrit puaimi hna ca Timtu le chantu dingah van siangpahrang a chuak cang. Fapa pakhat pek kan si, amah cu kan uktu bawi, fimchimtu le aa ṭhawngmi, Pathian zungzal hmunmi pa, a liannak a ṭhang chin lai, a ram a dai zungzal lai, a pennak cu a hmun lai, a zungzal in zungzal tiang. Hallelujah, khamtu cu nihin kan caah chuak cang. Amin zong Immanuel, Pathian kan sinah a um. Ngaihchia lungkuaimi hna le sual thilrit phurmi hna ca Hnemtu le chantu dingah van siangpahrang a chuak cang. Vanrang le Khrihfabu ah remlomi hna nan um maw? Nang bu kei bu ti ruangah remlomi hna nan um maw? Nang mitthli kei mi piangthar ti remlomi nan um maw? Remnak lenter cang u sih. Remnak Bawipa a chuak cang. Hallelujah, khamtu cu nihin kan caah chuak cang. Amin cu Emmanuel, Pathian kan sinah a um. Ngaihchia lungkuaimi hna le sual thilrit phurmi hna ca Hnemtu le chantu dingah van siangpahrang a chuak cang. Hallelujah, khamtu cu nihin kan caah chuak cang. Amin cu Emmanuel, Pathian kan sinah a um. Ngaihchia lungkuaimi hna le sual thilrit phurmi hna ca Hnemtu le chantu dingah van siangpahrang a chuak cang. Le selaw caan ṭha kan petu Pathian sunparnak lianngannak amah nih co dih ko seh. Ti chun Pathian thangṭhat awk a rami fanu fapa nan zate cungah Pathian sin i rami daihnak, hnangamnak, lawmhnak nan cungah tlung ko seh. Sine selaw nan van ngawi tuk ah ka van in zoh hna le nan khua va sik tuk. Ka van in zoh na rit te thi dan lo biar ko te na sua ba kik a sik tuk ah hit kan van chuah la maw. Sine selaw se ka van i lawm caan zong a van sau cang le tlawmpal te thawngṭha kan kal hlan ah lunglawmhnak ka van chim lai. Sine Pathian thawngin lunglawm tein dam te le tluang tein kan van tlung kho. Zeizong vialte nan thlacam piaknak thawng si. Australia kan umnak zong siseh, crusade ka tuahnak zong siseh ding a di siseh, cawnpiaknak chun zong siseh, leadership zong siseh, cawnpiaknak thawngṭha chimnak zongah Bawipa nih a ka umpi. Cucu a ruang nanmah nih thu lei in thla na ka campiak caah a si. Le kai lawm tuk. Pathian ai phuang. Anmah chim ning te zong in an i lungphui ngai ngai. Tutan na thawngṭha hi cu an ti le an upa pawl zong siseh an hei chim ve le ka van i lawm ngai. Kum tampi kan tuah le crusade le mei ah biatak te timhlamhnak lo i direct pi tuahmi ka si tikah hlawhtlinnak tampi kan co ko an ti le an i lungphui ngai ngai. Bawipa thawng in a si. Cawnpiaknak siseh, thawngṭha siseh, voi sarih ka chim i zarh dolh zong dolh ṭhan ding phanh ka timh lo dan an ka dawmter le thawngṭha lo te zei ngai ngai khi ka vai nuam ngak khi um lo ti salei ah Pathian bia lawng te ah ka vai chiah timi kha chim ka van duhmi cu si le nan hlacam thawngnak piaknak thawng a si. Bawipa thawngin Khrihfabu zong ka van i lawm. Ka chim tawnmi a dammi Khrihfabu kan si ko tiah ka chim lengmang ka kalnak paoh ah i a dam timi hmelchunhnak zohmi cu pumh hi si. Zarhpini chun a dammi Khrihfabu cu ai pummi an si. Dam ti lo ahcun pumh hi har tuk ah tahnak fung ah tahmi zongah an tahmi cu ai pummi a si. Le ni chun tiang zong in siseh kan i pumh ding kan zoh tik zongah ai pum bakmi kan sinak tette ka khaan si. Kan mino tete zong si hna seh, tette ka khaan. Pathian nih a dawt hna, lam hruai hna, umpi hna din tiang zongah bochan awk tlak a lamkip in an ṭhang an cawlcangh ding ah siseh kan van i lawmhnak vialte siseh ka phuan le cucu nihin ah Khrihfabu nih biatak tein thla na kan campiaknak siseh, Khrihfabu a ngandammi kan sinak pehtlai siseh, cawnpiak zongah biatak te ca lawng in si loin nunnak hrimhrim zongah tette ka khan ngam siseh, nihin tiang kar kan hlannak zongah siseh, keimah in siseh, Khrihfa upa in siseh, Khrihfabu kan ti tikah buainak i ti hramnak tete hi um tawn lengmang le i dennak nihin tiang kum 15 ka ṭuan zongah au he hmanh nihin tiang kai ti bal lo ti tete ka khan ngam ve. Ka cawnpiaknak zongah mi he kai sik ngaingai ka thei bal lo ka ti lai. Khrihfa upa zong si dah seh, mi ṭha lawng te Pathian ṭihmi an sinak he pehtlai siseh, nihin tiang kan kalnak zong tette ka khan i kai lawm i Bawipa i a ṭha nunnak tette khan he a ṭhawng ngaimi si bantukin kan kalnak vialte zongah Pathian nih thluachuah a pek i hlawh a tling timi te kha chim ka van i duhmi hna cu si. Cun kan kalnak pehtlai siseh, Sairat nu zong ramdang a chuak bal lo tiah upa nih zawnruah tein lakphak ti nakin tampi hna nan van zawnruahmi cungah kan van i lawm tuk. Cu zong Pathian nih thluachuah an pek hna i fimnak le ka san kan tlaih lonak bu te ah nan kan zawnruahnak zong an sinah ka chim ṭhiamṭhiam le Khrihfabu CBCGR kan van i lawm tuk. Khoika le kan chuahnak paoh ah an uang i Pathian nih thluachuah pekmi Khrihfabu a si tiah tette ṭha tein khaan ngammi dirhmun in ka kalnak paoh ah ka chimmi a si. Kan biakinn he pehtlai zong siseh an kan hal zongah an khuaruah ai har tuk. Kan biakinn hna a kauh ding siseh, a ṭhatnak hna Bawi Pathian nih thluachuah kan pekmi tette ka khaan zongah khuaruahhar a si an ti i. thluachuah i kan co tuk hrimhram le Bawipa hi a ṭha tuk Khrihfabu ah a liam in liam ko a vel a ṭhatnak le a dawtnak hi chim peng ding lawng te si. Cucu tette zong kan va khan ṭhiamṭhiam timi te kha chim ka van duhnak cu si. Le kai lawm cu vial cu lunglawmhnak hi siseh biatawi ka van chimnak siseh law caan kha pahnih le 45 si cang le pathum tiang kha si caah cu vial cu van siseh law lunglawmhnak he siseh ka van bak lai i si kai lawm tuk kan van i ngai tha din zongah thawngṭha chim ka van i tim lo nain kan mino nih chim uh ti khi ka duh ngai mi si le an mah zong khi thazaang i lak dah seh ti ka duh ngai le a cuh rim rim kai cuh bak lo CE hei ti pawl le mino zong ah hin chim dah seh ti bak se kai ka si ṭal cu atu zong hi chim dah seh ti ka duh dai kai tim ruam lo an chim ding ah ka rel zan zan ke ra lei an van bak le ina sia pa nak ba na sila hei ka ti lo ah zia na tim lo kei ba na cu nan ba nih chim u ka ti dah ka ti lo ka ba ni tim bi se la kai chim duh dak cu kai cu choi sa ne kan duh ngai da chim u pastor ka si ti phun e fak pi kal bi ka si lo ka si ṭal re re ke kia ket peng khi a duh mi ka si i kan ket peng ko hna nain zeiti si po pastor pa tiah na ban ka pek i zan zan ceu zong in ka ban i tim dak kha si le cucu chim ka duh i hmailei ah cun chim lengmang ko chim kho mi nan um hika thawngpi hna nih a chim le ṭha tuk saupi hna amah nih thawngṭha man chim sa nih chun hna tiah ka mitthlam ka van suai cu kha si le hmailei ah cun zeipaoh nan mah zong nih chim lengmang ko kan ket peng ko hna timi te kha chim ka van duhmi cu si si de selaw kan i lawm le a sining kong tampi Australia pehtlai siseh ka van chim ti la lo. Australia cu kan mah bantuk si lo. Melbourne cu culawng si ko. Ani khua hi nu a lo an ti le cucu hei kan chimmi kha si culawng nu a lo an ti. Zeitin la nu cu si ka ti le nu zia a kengmi khua caan si tiah an ka chimh. Nu zia cu zeidek si atu ah ni lin le kan chuak la kan ti le tlawmpal ah ruah sur colh. Angki leng i put ti si. Zia i tluk ni khua ṭha i ka ti le si lo an ti. Kan van chuah tlawmpal le sur colh. La nu zia lo ti an ka ti kan ni khua he. Le ka ti oh cu cu bas si ka ti. Atu le le kai thleng amak taktak a sur tlawmpal ah a lin colh tlawmpal ah a dai colh. Tlawmpal ah ni khua ṭha angki leng hau lo a hau bak tlawmpal ah sur colh cu bak si le nu a lo an ti le thei ve hlah nu a lo dak cu. Nu pawl nih nanmah tein vai ruat ko de u. Si ko de seh, cucu an sinak a si. Timi te kha chim ka van duh. Si de seh, Pathian bia lei kan kal lai i minute 15 hrawnghrang seh ka van chim ve tawite. Christmas thla si bantukin Christmas thla cun kan Bawipa Jesuh Khrist a rat thawh chan he pehtlai in ka van nolh rih ko selaw kan theih lengmang mi si nain amah le a thla le a caan te ah khan thlak kha a biapi caah den zongah tawite a chiat pahnih pathum te lawng tawite minute 15 chim khawh ding ka van i tim lai i cucu kan van chim lai. A ruang kan Bawipa Jesuh Khrist a ratnak khi a biapi tuk lai hi vawlei ah rat tawh channak khi pehtlaih in kan dolh ṭhan lengmang la cucu Christmas ti si ko. Cu thla a thla cu si kan Bawipa Jesuh vawlei a ratnak he pehtlaih kha si bantukin kan Baibal chungah kan Bawipa Jesuh Khrist hi vawlei a rat thawh chan he pehtlai siseh kan hmuhmi kha pahnih pathum dolh ṭhan ka van i tim lai. Sihmanhsehlaw zeizong vialte hi Pathian nih tinhmi a nei ka chim lengmang bantukin tinhmi nei buin kan Pathian nih rian a ṭuanmi a si. Amah nih hin ai timh chungmi thil vialte kha luhpi a timhmi Pathian a si. Amah profet hmangin bia rak chimmi kum 700 hlan in a si hlan in kan Bawipa Jesuh kong zong kha biaphuan Isaiah nih a rak phuan chungmi a rak si. Pathian nih profet hmang in thil a tuah dingmi vialte le Messiah khamhtu a chuahnak ding he pehtlai in phuan chung lawngte profet hmang in biakam hlun ahcun rak phuan rak si. Cu vialte profet phuanmi cu a tling i nihin tiang zongah a tling cuahmah i a tling lai i a tling te lai. Cucu nihin ah a sinak ka si. Kan Bawipa Jesuh zong a voi hnihnak a ra ṭhan te ding timi ah amah nih a chim, profet hna nih an chim bantukin a tling ṭhiamṭhiam lai cucu si. Nihin ah kan Bawipa Jesuh zong a voi hnihnak rat ṭhan ding a zum lomi kan um ṭhiam. a ra ti lai lo. Jesuh cu a pum in a ra cang. Cucu a si cang a ra ti lai lo an ti. Asinain a ra lai, ka ra lai ti caah a si. Kan Bawipa Jesuh a rat ding cu zakhat ah zakhat a chim ningin kei cu a zummi thawngṭha chimmi ka si. Mi cheu an um ti lo, mi cheu pastor zong evangelist chung zongah kan i lo ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih voi hnih ratnak kongah a ra cang timi an um ṭhaṭhiam. Pum in a rak ra cang, a ra ti lai lo an ti. A ra lai, ka ra lai a ti caah si amah nih a chim. Mifir bantukin rat te ding a chim caah si. Cusi caah nihin ah kan Bawipa Jesuh mipum Pathian in minung sin in minung sinah ai cang i minung sinah minung ah a van langhnak a pehtlai in nihin ah hi vulei ah Jesuh Khrih a rat hnawh chan he pehtlai in atu pahnih pathum te kha nihin ah chim ṭhan ka van duhmi cu si. Le kan Bawipa Jesuh Khrih hi vulei ah five reasons Jesus came to earth. Hi vulei ah Jesuh Khrih a rat hnawh chan konglam panga ti si lai pahnih thum in ka van nolh lai. Nena kan theih bantukin Pathian Fapa kan Bawipa Jesuh hi vulei a rat hnawh chan cu pakhatnak to save sinners misual mi hna khamh awk caah a rami a si. Baibal nih a kan cawnpiakmi Timote kuatkhatnak a ngan pakhat a hme hlei nga Khrih Jesuh cu misual mi hna khamh awkah vulei ah a rak ṭum timi hi a hmaanmi le cohlan awk a tlakmi zumh awk bia a si ti kha Timote nih Paul nih a fapa Timote a kuatmi ah a ṭialmi cu a si. Khrih Jesuh cu misual mi hna khamh awkah vulei ah a ruk ṭum ti si. To save sinner. Misual mi hna khamh awkah kan Bawipa Jesuh khi a rak ṭum ti a timi si. Misual kan zatein Adam pakhatnak in misual kan si dih caah kan zatein misual kha kan si ko. Kan pa nih nawl a buar caah khan hmasat cem pa Adam nih nawl a buar thawngin a sual lomi vialte zong misual ti a kan timi kha si. Cu si caah kan duh le duh lo zongah misual kan si. Pathian mitbu ah misual kan si dih. Micheu cu misual si an duh lo. Misual ka si lo an ti i nihin ah hin a pom lomi an um ṭhaṭhiam. Keimah cu ka sual bak lo, sual ka tuah lo timi zong an um ṭhaṭhiam. Sualnak hi ka nei lo nihin tiang zong ah an ti ṭhaṭhiam. Cucu an um ve. Micheu cu keimah sual kan si kho lo. Adam sual cu Adam a si. Adam he kan i hrawm kho lo a timi an um ṭhaṭhiam. Adam cu Adam a sual ningin amah cu a sual i amah kha si ko kanmah cu kan i sai lo timi zumhnak ṭhiamṭhiam a um i AD 363 ah Pelagius timi pa nih a rak chuahpimi Adam sualnak kan i hrawm lo timi kha a rak chuahpi an buai dih caah Khrihfa zumhnak ah conference kha lian tak an rak tuah i Khrihfa civuipi ah an i tong dih i Pathian bia thiammi theologian te pawl an i tong i cu ahcun Adam sual kan i hrawm le hrawm lo timi pehtlaih an ceih i kan Bible nih a chimmi Rom a ngan panga hlei hnih mi pakhat sualnak thawngin hi vawlei cungah sual cu a lut i a sual lomi tiang zong ah khan hrawhralnak a phatnak le kan sualnak vialte kanmah thawng in kan sualnak minung pakhat a timi Adam sualnak thawng a sual lomi tiang zong in a kan chilhnak hi a tak si ko Bible cawnpiak ning a si kan i hrawm tiah an pom i cuticun pomnak an rak tuah. Cucu a rak chuakmi a rak si. Nin zongah cu ṭhiamṭhiam in minung zongah keimah hi ka sual lo timi an um ṭhaṭhiam. Keimah cu miding mifel ti ai ruatmi an um ṭhaṭhiam. A ṭhami ah ai ruatmi an um ṭhiamṭhiam i sual minung ah misual ah an i rel lo. Cucu nihin ah an um ṭhiammi a si. Asinain kan Bawi Baibal nih cun kan sual dihnak kha kan cawnpiak. Khrih Jesuh cu misual mi hna khamh awkah hi vawlei ah a rak ṭum a ti le Paul nih a fapa Timote kha a cawnpiakmi a si. Cucaah Jesuh Khrih hi vawlei a ratnak cu misual khamh awkah a si ko. Nangmah le keimah cu misual kan si. Kan sual le sual lo kha si loin kan pu hmasat cem Adam sualnak in kan i hrawm caah kan zaten Bible nih misual a kan ti caah ka cucu nihin ah sual fa kan si i sual kan tuahnak zong ka si. Misual ti nai hmuh lo chung paoh cu khamhnak khi na caah um lo. Misual mi hna ca lawng ah si caah si. Miding hna mi caah si lo, miding mi hna caah si loin misual mi misual ti ai hngal i keimah mitling lo ka si, misual ka si ti ai hngalmi ca lawngah khamhnak khi a rak si. Cucaah Pathian i khamhnak hi vulei cung i Pathian nih a dawt tuk i a fapa Jesuh Khrih cu a kan pek nain a zummi ca lawngah a si. Khamhnak cu misual ti ai hngalmi hna ca lawngah kan Bawipa Jesuh i vailam ah a thihnak cu a rak si. Mi vialte khamh an si lai lo. Mi vialte hi vancung an kai lai lo. Mi vialte hi Pathian nih khamh cu a duh nain a zu misual ai thei i kan Bawipa Jesuh Khrih khamhnak hi a comi ca lawngah a rak si. Cu si caah Jesuh zong nih ti cu lam a kaumi cu zulh a ol tuk i mi tampi nih an zulh i a bimi vancung kainak lam cu a bi tuk le mi tlawmte lawng an zulh a tinak cu si. Cucu nihin ah a kan cawnpiakmi a si. Nang le kei teh nihin ah hin kan Bawipa Jesuh hi hi vawlei misual ca khamhnak nei ah a thar in misual kan sinak, sual tuahmi kan sinak hi ṭha tein ai fiang i a pemmi si kan hau. Miding bantuk phunphai kan i ruah sual ahcun ṭihnung tukmi a si. Khamhnak a um lo. Misual ca a rak si. Cucaah Jesuh Khrih hi vawlei rat chan cu misual mi hna caah a si. Misual mi hna khamh awkah a si. Cucu ca lawng ah a ra. Pahnihnak, to call sinners to repentance. Jesuh Khrih hi vawlei a ratnak cu misual mi hna i ngaichihnak ding caah a rat hnawh chan a si. Cucu a kan cawnpiakmi a si. Matthai pakua 12 13. Matthai pakua 12 13. Jesuh nih cun a theih hna i a dammi nih cun sibawi an herh lo, a zaw lawngmi nih a zaw a zawmi lawng nih khan an herh. Va kal u law saram thawinak si loin ka duhmi cu zaangfahnak lungthin kha a si. 12 kha si ko selaw. Jesuh nih cun a theih hna i a dammi nih cun sibawi an herh lo, a zawmi lawng nih khan an herh. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei i a rat hnawhchan pahnihnak cu misual mi hna an sualnak in an i ngaihchihnak ding caah ka ra ti kha misual ti kan i hngalh hnu ah hin a tang rihmi a um. Keimah cu misual ka si. Adam pakhat sualnak thawn keimah hi sual ka si ve, sual fa ka si, sual ka tuah peng, misual ka si, miding lo ka si, miṭhalo ka si, mi hmaan lo ka si. Ka ṭhatnak zong Pathian mitpu ah hin puan chatlek bantuk nan si ti bantuk tholung bantuk ka si ti hi rak i hngalh ta rak hau. Cu kan i hngalh hnu ah misual kan i hngalh hnu ah hin repentance a ra a dawi peng i chirnak nih hin a dawi peng. Sualnak kan i hngalh hnu ah a van dawimi cu i ngaichihnak nun hi a rak si. Cucaah kan Bawipa Jesuh nih a chimmi cu mizaw mi hna a dammi hna caah sibawi an herh lo, a zawmi lawng nih khan an herh ti. A chim duhmi cu ka a zawmi nih khan sibawi hi kan herh taktak kan i piah. Miding a dam lo a dammi nih cun kan herh reng lo. Ni zongah miding ti ai hngalmi caah cun khamhnak hi a herh lo. Kan Bawipa Jesuh khamhnak hi an herh hrimhrim lo. Cucu a sinak kha chim duhmi kha si. Cusi caah nihin ah ngaihchihnak nih hin a dawi peng bantukin kan i ngaihchih hau. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi cu si. Mi cheu cu kan sual cu kan i hngalh i Bawipa Jesuh Khrih cu a ka khamhtu a si tiah kan zumh i kan cohlan nain ngaichih nun kan nei lo. Pathian nih a duhmi cu misual kan sinak pin lei in a kan dawiter duhmi cu i ngaichihnak repentant he a dawi pengmi si. I ngaichih timi cu zei change of mind thinlung i thlen a si. I ngaichih timi cu i ngaichih timi ah kan Bible nih a kan cawnpiakmi ah a ṭha cemmi Bible bianabia kan Bawipa Jesuh nih a chimmi fapa tlau kha ngaichihnak repentant timi fapa tlau pa kha i ngaichih nun cu a si. A sual. A pa neihchiah vialte a pa dun lio ro vialte a hal i ramdang ah a kal i ai nuam i duh paoh in a va cen i nu he zu he a cen i a donghnak ah cun a neihmi vialte a dih hnu ah vok rawl tiang in vok cawnghnak ah a cawng i rawl a ṭam tuk i vok nih an eimi vok rawl tiang in ei ai timmi pa a si. Sihmanhsehlaw a sualnak kha ai hmu i a ṭhat lonak a din lonak ai hmu. A pa ro vialte al i nu he zu he a phunphun a cel a nun kha ai hmuh tikah misual a si ai hngal pakhatnak. Misual si ai hngal. Mitling lo si ai hngal. Miṭhalo si ai hngal. A sual ai hngal i a pa inn a ngai tuk. A pa sinin nun kha a inn i um lio ai nuam tukmi a si. A ngai tuk i a ruahmi cu ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai a ti. A chim bantukin a tho i a pa sinah a kalmi a si. A pa nih a rak cohlan. Lamhlapi khin barandan hmuh in a fapa rat cu hmuh tikah a pa nih don i a kuh i an ṭap ti si. A pa nih puai lian ngan cem a tuahpiak fawi dak in. Cucu ngaihchih timi ka si. Ai ngaichih. A sual kha ai hmuh i ka pa sinah ka kal lai, ka tho lai ti bantukin a kal i a pa inn cu kal taktak i a pa inn ah a um, a pa tang ah a um ṭhan. Cucu ngaichih timi cu a si. Cucu biafang kha nihin ah ka lak duhmi cu si. Mi cheu kan zumhnak le nihin ah Khrih kan zumhnak le misual ka si ti ko ne thei nain Jesuh cu a ka khamtu le ka Bawipa kan ti nain sualnak ah hin kan tlu peng i kan um peng. Ngaichih si lo, Pathian nih duh lo. Zumtu taktak cu sualnak in a tho i a tlu ṭhan ding kan si lo. Sualnak kha a tei i cu sualnak kha a kaltak i nun thar ah nun ding khi si. Cucu Khrihfa nun timi rak si. Mi cheu cu kan palh kan sual kan i ti nain kan tho ṭhiamṭhiam. Kan nun hi nun hi zoh dawh kho lo. Ka mi zum lo tu hna nunnak in a chia deuh nunnak hna kan nei tawn. Kan sualnak hi kan tuah ṭhiamṭhiam. Kan Bawipa Jesuh nih sual a tuahmi pa he a sualmi nu zong kha nihin ah pa he a sual i an tlaih i Farasi le phungbia cawnpiakmi hna nih an van chuahpi i lung in chen tim i chep u hi nu hi a van ti hna. Lung in chen van tim. Jesuh nih zei a ti? Ka sual bal lo a timi nih chep u a ti. An zate in an kaltak dih. Ahohmanh an tang ti lo. Kan Bawipa Jesuh cu a ra le minu sinah cun keimah zong nih sual bia kan ceih lai lo ti. Asinain tiah bia cah ta. A sual bel va sual ti hlah. Do not sin again. Cucu Bawipa biacah ta a si. Cucu a biapi tukmi kan nunnak ah rak si hi Bible cang hi. Do not sin again. Sual va sual bel va sual ti hlah. Kan Bawipa Jesuh nih kan sual cu a kan ngaihthiam i misual kan sinak le mitling lo kan sinak fihnungmi nun kan sinak cu a kan ngaihthiam i bia hmanh in a kan ceih bak loin a kan ngaihthiam i lung in thilak in cheh ding nawlbia ning in cun khan u kha lung in chep an ti a hmaan Moses nawlbia cu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi Moses nawlbia in si loin veil grace under the grace biakam thar cu under the grace vel ngaihnak tangin a um caah a si. Biakam hlun cu nawlbia tang a si i biakam thar cu vel tang a si caah a si. A kan ngaihthiam misual kan si. Asinain a kan cah dih nang le kei zong hi nu bantukin a kan cah ve kan sualnak in tuah ti hlah ti ka si. Asinain mi cheu cu kan tuah lemang ṭhiam. Kan Bawipa Jesuh nih a kan cah. Zeitin meh Pathian nih duh la a kan ngaihthiam cang ka sual in ti tuah ṭhan lengmang Bawipa na ṭha tuk le kai lawm tuk na ka khamh cang le tuah ti hlah na ka ti nain ka tuah ṭhan le ka tuah ṭhan le ka ngaithiam ko thlacam lengmang Pathian ca fih a nungmi thlacam a si. Pathian nih ngai bak lo. Cucu thlacam Pathian nih ngaihmi thlacam si bal lo. Pathian dehcawh a si. Pathian cu a dingmi Pathian a si, a thiangmi Pathian a si. Tuah lengmang Bawipa ngaihthiamtu na si, nangmah i miṭha na si tiin nihin ah kan tuah lengmang mi hi i ngaichih si lo. I ngaichih timi cu kan tuahmi kha tuah ti loin i tuah um kha repentance ngaichih timi cu a si. Kan tuah ṭhan lengmang rihmi cu Mirang nih penance an ti. Penance timi cu ai ngaichih ti a chim i a tuah ṭhanmi khi penance ti si. Ai ngaichih a tuah lomi tu kha repentant ti si. Cucu nihin ah a kan cawnpiakmi si. Cucaah Jesuh Khrih a rat hnawhchan cu misual mi hna kan sualnak in kan i ngaichih i kan thinlung ruahnak kan i thlen i a hlan bantuk kan sinak kha si ti loin kan sual lengmangmi nun khan thawh i nun thar ah kal kha Pathian nih cucaah kan kawh dingin hi vawlei rat hnawhchan cu si. Cu rat hnawhchan na theih ahcun nihin ah kan Bawipa Jesuh lungrawhter ding le sifakter ding kha na duh lai lo. Cucu nihin ah mi piangthar Pathian minung an timi hna cu si. Sualnak ah ai nuam peng rihmi, a um peng rihmi, ngaihchihnak nun zong a nei lomi Khrihfa ti ṭung i nunnak ah kal lengmang nunnak cu Pathian caah fih a nungmi nunnak a si. An hlacam zong Pathian nih let lo. Pathian nih a kan duhpiakmi cu nihin ah ngaichih nun hi a si. Ngaichih kha si. Kan Bawipa Jesuh Khrist hmasat cem thawngṭha Matthai a ngan pali 17 zongah a chimmi hmasat cem cu Vancung pennak cu a nai cang. Nan thinlung khei thleng u. Repent, the kingdom is near. I ngaichih u tiah pakhatnak hmasat cem kan Bawipa Jesuh nih a thawngṭha hi i ngaichih u. Vancung pennak cu a nai cang ti lawng a chim. Cucu Pathian nih hmasat cem Fapa Jesuh Khrist nih a thawngṭha cu si. Jesuh i thawngṭha cu vancung pennak lawng a chimmi a si. Cucu nihin ah a kan theihtermi a si. Cucaah i ngaichih kan hau. Bawipa nih a kan fialmi cu si. Ngaichih ding kan Bawipa Jesuh Khrist cu va Pathian sinak kha a kaltak i hi vawlei ah a ra i cuticun hi vawlei cu a rat hnawhchan cu a si. Pathumnak, to destroy the works of the devil. Jesuh Khrist a rat hnawhchan pathumnak cu Satan miṭhalo pa a rianṭuannak hrawh awkah a ra. Amah lawnglawng hi Satan miṭhalo pa rianṭuannak a hrawk khotu tak cu a rak si. A teitu taktak zong hi Satan cu a ṭhawn tuk caah Pathian changtu si caah mi sawsawh le vanmi hmanh nih an ṭih tuk i hei chim ko selaw vanmi Michael hmanh nih a ṭih. Michael hmanh nih dawh ṭih kha Jews rel hmanh u Jews ah khan Michael hmanh nih Moses ruak kha an i cuh le Moses a thih tikah Moses kha Pathian nih a set hna lo i a ruak kha a phumter hna lo. Cu si caah an i cuh i a ti. Michael le Satan an i tung i Michael hmanh nih a hro ngam lo tiah ai ṭial. Cu tluk in Michael vanmi ralkap bu hmanh nih a ṭihmi pa cu Lucifer rak si. Lucifer cu Pathian nih a changtu bantuk ah a chiah. Kan Bawipa Jesuh le Lucifer le Michael hi vei nih cun Mormon zumhnak nih cun unau an si an ti. Jesuh Khrist hi Pathian a si lo. Michael le Lucifer he vancung ah unau an si tiah an zumhmi a si. Cu tluk tiang a rak si. Kan Bawipa Jesuh Khrist hi vawlei ratnak cu Satan miṭhalo pa rianṭuannak hrawk ah ra. Johan kuat khatnak a ngan pathum pariat ah a si. A rianṭuannak cu zei zei khi dah a hrawh lai? Satan miṭhalo pa rianṭuannak cu zei? Mi Pathian nawl ngaih lo dingin lam a hruaitu a si. Sualnak forhtu a si. Pathian he ral si dingah he chet in rian a ṭuanmi a si. Vancung pennak luh lo ding i rianṭuantu a si. Pathian zum kho lo ding in hnakhaw thlarau hnakhaw a chehtertu cu Satan miṭhalo pa rianṭuannak a si. Minung tampi a hlen hna, milem a biakter hna, sertu Pathian hngal loin milem mai ser chom a biaktertu cu Satan miṭhalo pa rianṭuannak a si. Cucu hrawh awk vialte ah ka ra e. Nihin ah hin Jesuh Khrist nih a hrawh. Mi a zengter, na khaw chehtertu a si. Mi a zawttertu a si. Ṭhatlonak vialte a tuahtertu a si. A rianṭuannak i ṭhatnak a um lo. Amah ah hin ṭhatnak a um lo. Pathian lawnglawng he a ṭhami a si. A lungthin put in mi ṭha si bal lo. Vancung hrimhrim in mi ṭha si lo. Mi hrawktu a si. Vancung mi cheu thum ah cheu khat a hrawktu a si. Mi hrawktu pa a si. Mi ṭhalo pa, mi zawttertu pa a si. Sertu hngalter lotu pa a si. Lih vialte pa Johan kua pangan pariat 48 ah lih vialte lih a si. Pathian bia bing talin in chimtertu a si. Adam le Eve zong kha a ping in Eve zong a chimtertu a si. A hlengtu a si. Cucu a rianṭuannak a si. Cu a rianṭuannak vialte cu hrawk ah kan Bawipa Jesuh nih cun ka ra e tinak cu si. Cucu Satan rianṭuannak a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh a rat hi sullam a neimi ratnak a si. A ruang nei tein a rami a si. Pathian i thil ai timhmi sining te ai tim dih, tinchanh nei in ai tim dihmi a si. Rat sawsawh si lo, sullam nei tuk in a rami kan Bawipa Jesuh Khrih te a si. Cucu a rat hi na pem ahcun na nunnak ah hin na pemh chin lengmang ahcun nai nuam chin lengmang lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak hi a sullam in a pemh chin ahcun a thlum chin lengmang lai. A dawtnak in a hngal chin lengmang lai. A lianngannak kha sunparnak na pek chin lengmang lai. Cucu nihin ah a biapimi kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei rat hnawh chan cu a si. Cucu pathum in ka van mak seh. A van pe dingmi um dan caan saupi ka lak lai ca cu vial cu caan dai ṭhan ahcun a rat hnawh chan ka van pe ṭhan te lai. Pakhatnak kan Bawipa Jesuh Khrih rat hnawh chan cu misual mi hna khamh awkah a ra misual ai timi hna ca lawng ah a si. Miding ca a si lo. Mifel miding ca ai hmumi ca a si lo. Jesuh Khrih ratnak cu misual mi misual ti ai hngalmi ca a ra. Pahnihnak misual mi hna an sual an i ngaihchihnak dingah a ra. A sual ti ai thei i ai ngaichihmi ca dingah kan Bawipa Jesuh a ra. I ngaichih nun nei a hau. Repentance no ai ngaichihmi caah Pathian nih kawk ah a ratmi cu si. Pathumnak mi ṭhalo pa a rianṭuannak hrawk ah a ra. Mi ṭhalo pa kan ral Satan pa rian a ṭuannak vialte hrawh awkah a ra. Cucu kan Bawipa Jesuh hi vawlei rat hnawhchanmi si. Nihin ah kan theihmi hi pathum nih a thar in Bawipa nih kan theihtermi thluachuah kan pe selaw kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak ke thuk chinchin a hngalmi sunlawihnak a pemi kan sinak lai Bawipa nih thluachuahnak kan pe piak ko seh. Se Sune hleinga 27 ba si 20 ba ka thi 20 le thi ba ka chim se ka thiam bak he a toi bak ka chim hi cu dah lo cu tam tuk chim ding um le ka thiam bak he changet pathum le 12 se de selo ka bani lawm ka pe ṭhan te lai. Pa Pathian i a kan dawtnak mah nunnak tiang hmanh zuah loin misual mi caah siang tein ai pe siang i a pum tiang in ai pe siangtu kan Bawipa Jesuh Khrist a vel a ṭhatnak Thiang Thlarau umpi lamhruainak cawnpiaknak biatak chung a luhpinak cu nen zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah lawnglawng hi biak ding a si. Amah lawnglawng hi a ka khamhtu a si. Amah lawnglawng hi ka zeizong a si ti hngal in Pathian biak awk a rami fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang hmun caam cing ko seh.